Selamat sore, selamat bertemu kembali. Dari kawasan Cileunyi, saya melaporkan sedang terjadi hujan disertai angin deras yang datang dari kawasan utara. Di sini saya berdiri menghadap timur dan angin dan hujan datang dari sebelah utara saya. Nih. Semoga saja hujan ini tidak menimbulkan bencana bagi Anda yang tinggal di kawasan rawan longsor, banjir. Segeralah waspadalah. Sekali lagi saya melaporkan dari kawasan Cileunyi, hujan sangat deras sekali disertai angin kencang yang dari utara menuju arah selatan. Ya, angin kencang sekali, saya sampai kehujanan di kamera. Itu saja, terima kasih.